quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa berhadir sama-sama kita mentaati Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musalla di langgar yang kita cintai ini. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah taala, jadi amal kebaikan dan menarik rahmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita disayangi oleh Allah dunia wal akhirah dan dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita kembali membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin sampai kepada halaman 8, masih tentang ilmu dan kelebihan-kelebihannya. Ketahuilah olehmu hai Talib, bahwa engkau tiada akan sampai kepada melaksanakan segala perintah Allah yang wajib atau yang sunat, dan menjauhi segala yang dilarangnya daripada segala maksiat, dan melaksanakan segala yang disyariatkan, melainkan dengan ilmu. Kadakala kita ini melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, kadakala kita ini menggawi sunnah Nabi, kadakala kita menjauhi napa nang dilarang oleh Allah, amun kita kada beilmu. Nah, anak sembahyang ya, tapi kada bisa ya Pak. Sembahyang sunnah-sunnahnya kada tahu, jadi kita kada mengamalkan. Oleh karena itu ilmu ini hukumnya wajib, yalah menuntut ilmu nih, wabil khusus ilmu agama dahulu, supaya kita kawa melaksanakan suruhan Allah, supaya kita kawa menggawi suruhan Rasulullah. Dia tahu pangaku jar makan tuh jar pada bismillah aja sunat jar. Umur 55 sudah. Jadi kayak papian makan tajen tuh. Makan naik langsung bahan nasi siap. Tuh bang sudah. Kada ada yang dibaca lah. Dia aja dia tahu aku aja. Napa garangnya anu baca bismillah kaduh lo aja. Kan kada tahu ya lah. Misalnya imbah belajaran adab-adab makan bismillah ya lah, kemudian pulang napa ngarannya nih dihalusi suapan nih nang langsung nang taguk bulat tuh jangan dihalusi hancurakan nah jadi bilanya sesuai lawan sunnah itu tuh pertama berpahala dulu. Kenapa ya? Karena setiap kita menuruti apa nang disuruh Nabi itu disuruh Allah, artinya napa aja berarti kita itu satu ketaatan nang disunatakan. Arti sunat itu berpahala mengerjakan, kada berdosa meninggalkan, artinya terserah aja pang. Cuma kita banyak pahala kita, banyak nilai kita menyenangkan Nabi pulang. Nah jadi menuruti Rasulullah itu dari segi manapun berpahala kita, ibadat ngarannya tuh. Masuk kawisi misalnya Allah kada tahu pang, jadi bapian sakit parut langsung nang muka lawang pacu salawar bur ya. Sekalinya orang baeturan, orang betis kiri dahulu. Aku jar aja kada tahu kanan ke kiri dengan lagi aku jar. Nah jadi kita ibadah itu berarti di masjid aja, ibadah itu berarti di musala aja. Padahal ibadah itu di manakah? Asal dengan ilmu. Nah, makanya aja Nabi nih. Oleh karena itu Rasulullah SAW bersabda, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Artinya menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Muslim laki-laki maupun binian sama juga. Pokoknya bila kita nih bala beilmu nyaman gitu aja sudah, kada atas salah mulai bangun guring napa nang digawi. Amun kada ilmu nih maaf, misalnya kita tuha tapi kada ilmu ya nang mau kor jalan warah tuh jalan gina Dedai
duduk di kursi mulai jam 7 sampai jam 10 nah begoyang sorangan malah orang laluan waraya tapi mau kita beilmu nah ambil tasbih ya lah duduk juga sama juga pada duduk cuma orang ada nang dikatek nah nini nah bagusnya sidin ada orang tua duduk nah sakanya bakat ikan tasbih sidin nampak nepian bacanya ngajiin salawat kah aku istighfar kadang zikir kadang tasbih ada nang kada beilmu duduk juga cuma dia makan kacang mana aja itu waraya sampai jam 10 ada orang nang nini nang beilmu kaya nang beilmu nya ada nang dibacanya duduk tadi kada sia-sia nah itu tuh kita kan kada tahu kadang-kadang jadi kita tuh orang garing misalnya ada nang dibaca masuk pasar ada jadi semuanya ilmu itu aja sudah jadi kadanya nang bila sembahyang hanya berpahala mbah sembahyang kada berpahala lagi lah berpahala pulang ada aja tapi ilmu ya nang kita nih kena belajar adab-adab nih nah jadi oleh karena itu kada kawa kada beilmu gitu ya sudah maka dengan sebab menuntut ilmu itulah engkau mengetahui segala yang wajib itu wajib yang sunat itu sunat yang haram itu haram nah, sehingga kita napa ngarannya ya berhati-hati kada lagi sudah nang sembarangan gawian kenapa ya tahu dah lagi aku jan dia boleh tahu lah aja dia guru semalam haramnya dia lagi sudah mundur hulu nah MC karaoke itu bang sudah japai burit artis tuh bang sudah song datang ke atas panggung yang kalau misalnya ada tahu bang sudah mengaji haramnya dia bolehan tahu lah aja kan itu jakanya kada belajar tuh bilang kayak itu aja gawian makin Tuhan makin jadi menyawer terus nah bila ada orang pina beorkesan buat duit nah harga 5.000-an aja pang juahan nah yang lah kada ingat lagi nih di rumah lagi sudah mahadang sudah soalnya tuh yang nah jadi mau kita beilmu nih pian lalu kita beingat makanya orang ilmu tuh al ilmu nurun ilmu itu nama cahaya arti cahaya tuh kita melihat mana nang baik mana kada balik nang kada baik misalnya datang ke langgar becapal nah gimana capal kota aja kada baik malah sandal sekawan di sebelah bakar pil ambil sekalinya kada tahu pada itu haram ambil ampun orang tuh misalnya tuh ya kalau nang kayak itu kan ilmu juga gitu kita ini jadi kada wani ambil ampun orang nah, duit tertinggal duit orang tertinggal duit pian gugur aja pak duit pian pak aja coba kada beilmu lihatakannya ya belihatakannya ya buat lagi sudah udah tahu juga orang jadi ketika kita meninggalkan yang haram dengan ilmu itu bertambah pahalanya mungkin kita telah meninggalkan yang haram tapi kada tahu mudahnya kita melihat misalnya orang maksiat kada hakun kada ada anunya tuh nah kada tahu pada itu kada boleh hukumnya haram tuh nah jadinya meninggalkan waraya kada ada nang ya kada ada hati aku kada malam ini kada nonton dahulu jar kada berdosa lainnya kada berpahala lah kada berpahalanya kenapa ya karena inya kada ada anunya kada ada ilmunya tapi kalau kita meninggalkan yang haram dengan ilmu itu berpahala makan ya kalau makan kada bapak juga tapi bila kita makan nih baniat nah minum misalnya ya lah nih dicapakan misalnya bismillahirrahmanirrahim pertama haus ya Allah niat nang apa ya minum ini kan menguatakan juga nang kedua menyenangkan nang memberi kemudian pulang ya kita niatakan supaya kau ibadah supaya nang apa ngarannya tuh kawa sembahyang kawa ini misalnya nah niatnya tadi tuh ilmu ngarannya sehingga kita makan berpahala tunggal bijian nasi itu nya mendoakan jar bila kita nilah nasi itu dimakan oleh orang berilmu nasi itu kadanya jadi tahiwara inya mendoakan lawan kita nah ini dan sehingga kita itu jaga kita berberkah hidup kita kenapa yo karena kita makan bebacaan dengan ilmu tadi itu nah jadi kita dengan ilmu itu jadi
nang wajib tahu, nang sunat tahu, ya kan, nang haram tahu. Jadi kita mah milih lagi nah mana nang digawe. Nah, nak ganal pahalanya nang wajib jangan ditinggalkan. Nang sunat-sunat itu menambah nilai ya lah, kayak nang qabliyah, ba'diyah, sembahyang malam, sembahyang sunat wudu misalnya. Nah, itu menambah nilai ya lah. Ilmu juga itu. Dan dengan ilmu itu akan diterima segala amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ilmu itu menjadi syarat kita sah ibadah kita. Orang tuh sembahyang lah, tapi umpatan yang ada belajar walaupun pas juga bacaannya aja. Aduh di masjid kami dulu tuh kan sembahyang sih dia yang kalau disuahnya pas sembahyang. Jadi langsung aja orang ke masjidan ya. Kayaknya pas orang melihat orang bauduan mah apaan tuh jar. Ada suka langgar, ada suka masjid. Cuma kan acaranya di masjid apa tanya? Mbak masuk ke masjid sudah. Mbak boleh pulang melihat orang bauduan. Mah apaan aja? Baudu ya. Aku tadi belum sako jesiden ya. Padahal ada baudu juga ya. Lalu melihat sampai mana tangannya. Tertinggal orang tadi dahulu orang lalu tertinggal sebelah sini. Kadang orang sing-sing sampai ke sini, ingin sini aja nah. Tertinggal tadi dahulu talinga, kata dulu kepala kan apa kan. Nah, anjir gitu. Tuh kada suah pinanya bodoh tuh. Nah. Sembahyangnya sembahyang khusyuk menangis-nangis kada sah kada itu. Kenapa nya kada tahu. Jadi baudu wajib kita ilmu namanya nih ini menyuci muha nih hukumnya apa nih sunat ya nah nggak salah sudah wajib rukun wudu apa 7 termasuk basuh talinga aja nah basuh talinga ini hukumnya sunat jadi kita syaratnya nang baudu ini harus tahu nama nang wajib nama nang sunat bila kita nang sunat itu diwajibkan nang wajib disunatakan kada tahu hukumnya nih maka jadi ulama fikih menyebutkan berarti kada sah belum. Jadi harus belajar bang sudah. Kada sah itunya kalau wudunya kada sah, sembahyangnya kada sah. Nah para nang berhubungan suami istri nih mandi junub ya napa niatnya aja. Niatnya nasa aja ku mandi karena Allah Taala. Nah, bujur itu napa rukun mandi napa? Cibung, sabun, lawan banyu aja. Cibung sabuting, sabun, lawan banyu. Nah salah berarti kalau salah kada tahu rukunnya biar mandinya bujur kada sah pulangan niat ya kalau pertama niat nang kedua napangannya nih mengubui ke seluruh tubuh nih nang ketiga mun inya ada najis dibuangi cuma itu kada jadi dua pertama niat nang kedua meratakan seluruh tubuh dengan air nah tahu inya nih tuh maka sahlah mandinya mun nya kada belajar ya tadi bisa kada sah di hadapan Tuhan amalannya. Dan dengan ilmu itu engkau bahagia dunia dan akhirat. Maka tuntutlah ilmu untuk mensahkan segala amal ibadat engkau daripada wudu, sembahyang, puasa, zakat. Maka ada berilmu bisa salah mengeluarkan zakat. Ya, onika menjaga lawan kawan mana duit dan kawan aku berjakat onika menjaga. Jadi si kawan iya kada lo layak kada diunjuki ya lah berniat apanya. Nah, belum dihitung lagi nya berjakat tuh berhitung dulu dihitung ini baru bisa belum sampai nisabnya jadi sedekah sunat kada wajibnya. Dan semua muamalah yang sesuai dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Ibnu Ruslan dalam Zubatnya berkata, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ujar ulama nih. Dan setiap orang yang beramal tanpa ilmu maka segala amalnya ditolak tiada diterima. Nah itu sudah kaidahnya sudah bila orang beramal kada berilmu sia-sia amalannya. Ya nang ada tuh kisah tuh pengarannya. Ini di bawah nih kisah nih. Wa qala Umar bin Abdul Aziz man amila ala ghairi ilmin kana mayufsiduhu aksaru mimma yuslihu. Siapa yang beramal tiada ilmunya maka kerusakannya lebih banyak daripada kebaikannya. Banyak rusaknya pada bujurnya. Harus tahu.
mulah napa kayo lah nang pian ilmu dunia aja gen dulu pian bisa anu lama anu betukangan nah kada digawian ya kan bisa aja ini gambarnya aja 2 hari ya kalau runtuh nampak inian nih mula aja kamu di mana sebelum di sini begawi aja disuah apa lagi aja hanya pertama Pak Ji aja ulun begawi aja apa teh bapak dah bisa ikam aja asalnya orang memberi 200 sehari para dosa gannya kada jadi orang rugi orang ilmu dunia tuh ya kan ilmunya Allah Subhanahu wa taala bang ilmu fikih sembahyang ibadah nih amun inya napa ngarannya kada beilmu ya tadi bisa kada sah arti kada sah tuh ditolak arti ditolak tuh kada diterima sia-sia kita ya orang bahari itu maluasi luang burit warak sembahyang jar nah artinya kita tuh kada beilmu jungkang ruat jung Allahu akbar budu kada nah atau ya tadi tapi nah belubang sini di buritnya nih nang dia nang anu hanang kayak halus saja nya halus jual uangnya kayak ini nah uangnya misalnya nya halus juga aja bakas kana anu aja kalatikan nang rokok semalam dina halus kah bila inya kalihatan tuh belubang ngarannya nya aja nang kada boleh itu aja guru aja nang ganal ada salah nang ganal ya Allah nang halus gen mun di wilayah aurat kita kada boleh bayang bibinian Allahu akbar Allah rambut kelihatan sini 3 buting ya Allah cil pian cila sembahyang tuh rambut pian kelihatan 2 aja kalau aja seden nah baik ya pulang kena kelihatan pulang 2 ke 3 ke sebuting enggak jadi kita cepat-cepat membuat tuh nabi lepinan kelihatan ada nang bebungkana misalnya le aja tertutup dahi sujud ke dahi itu bang sudah ini tertutup ini kopiah itu juga nang Allah akbar ya Allah nih kada sah sembahyang ini anu harus dahi ini harus harus nang nih kalantai dahi kada boleh bertutup kayak itu nah dahi kada boleh tutup itu aja bang kalau tangan ini sunat aja nih lintuhut bakaus sembahyang boleh lah guru aja boleh ayo ini yang penting dahi nah jadi kada boleh nah punya kada tahu bang iya tadi kada tahu tadi bisa kada sah sembahyangnya bahkan kada diterima Tuhan dihikayatkan daripada ahlul maghrib bahwa ada seorang ahli ibadah yang hidupnya selalu beribadah orang ahli ibadah yang selalu beribadah kepada Allah Ta'ala maka pada suatu hari ia membeli 1 ekor anak unta tetapi tiada ia pakai untuk bekerja jadi nukar anak unta nang ini kisah apa maka ketika ditanya orang daripada sebab menahannya kenapa ya pian kada memakai unta pian tuh sayangnya pang menukar warang pian garang mangkot kayu kenapa kah kada suah disuruh begawi unta nih maka katanya tiada aku tahan unta ini melainkan hanya untuk memelihara kemaluanku jadi jesidin paman biasa kitanya ulun jadi kadang menyuruh begawi ini kesianinya kenapa yuk ini gasan menahan nafsu kong ini bila ku hendak bila pina naik voltasi yang lah melihat apakah bibinian kan apakah bulik kali ke rumah lagi sudah unta nang dicucok murid unta kini bila pina anu sembahyang yang ngarang kita lalakian bibinian kasama mesti ada syahwat tuh pasti ada sudah ke rumah jagan bulik ya mun kita orang bulik bini ya Allah bulik bini nih melihat macam-macam nih tukang taksi barabai ya kena ada nang pina nang bunga semadang ini di muka kosong aja hibak di muka na sorangan ya Allah bungasnya inya harum pulang sampai ke burit harum nyono kagenangan bini saurang buti wadak udah start 2 hari kada betapas orang sudah kawin ya mana ya Allah biniku aja nah marayu pulang pian bang anu bini pian adalah daya baik anu ulun siapa ini marayu macam-macam jadi pada di rumah dah aja boleh ke rumah ya Allah halal nih ngarannya ada nang tadi kada bisi bini boleh ke rumah one kambing ya unta mende ya sayang bener lawan unta
sian untahnya lah. Dikiranya kalau nangaran bezinah tuh lawan manusia, lawan binatang kada. Padahal nangaran bezinah itu kada lawan manusia aja. Lawan kambing kah, lawan sapi kah, lawan unta kah, sama juga. Berdosa juga hukum bezinah lah, bezinah juga. Maka dalam ibadahnya ia tiada mengetahui akan keharaman mendatangi binatang. Menghantam binatang nih kada tahu ada haram. Bayang puasa kena bilang ibadah tuntung kena asapina kegenangan nafsu unta sini dihantamnya unta ya maka bunyi unta temun kambing kan ja kambing kira-kira sudah tuntung puas sudah buduk Allah bayang ulang dikiranya ngaran bezinah itu lan binian aja. Nah rusak ibadahnya parah ya sudah sebenarnya bezinah beribadah parah itu sudah. Nah maka manakala mengetahui ia akan keharamannya imbah tahu orang kada boleh pai pian sia-sia aja beribadah di hutan situ ngedoh kambing sekalinya ge senang bezinah kambing nih dia boleh pian. Maka jadilah ia menangis dengan tangisan yang keras. Aduh, celakanya aku apa? Ada belajar kenapa? Ada tahu aku kan? Gara-gara kada berilmu. Ya enggak? Nah, amalan nggak pian apanya kebatakun lawan guru dahulu. Di TV misalnya ada amalan ini bagus ini atau di Facebook pian dapat mun asa ragu-ragu kecuali jelas jelas sudah amalan tuh bagus sudah dari guru si anu kemudian ini kelebihannya ini nah ya sudah apa tapi mungkin kita ragu-ragu takunakan ada guru ulun dapat di anuna di WA ini bagus kada amalan dibaca ini ejek pas bagus saja nih diamalkan ini nah apa lagi itu sudah ya kan jadi mesti harus bertakun kalau kita nang yang tengah malam amalakan sekalinya keluar di lampu jin iprit sekalinya datang ikam mulai malam ini kada usah sembahyang lagi kamu sudah jadi wali sudah aku adalah Nabi Khidir aja nah subuhnya kada sembahyang lagi sidin zuhur kada sembahyang Pak itu dicari orang dilanggar wah ini kamu jagain sembahyang sudah aku malam tadi udah ada sudah kamu ibadah bujur-bujur aku sudah tamat sudah saya menahan tamat alhamdulillah aku amalan ini berkat salawat berkat ini macam-macam Nabi Khidir mana mu aku ya Nabi Khidir kan tamat sudah sembahyang itu nyata hantu nang datang tuh sudah biar amalan apa garang tetamu di buku mujarubat ya nah buku mujarubat ya Allah buku mujarubat tuh nang amalan-amalan apa idah tuh tapi kita kada tahu gitu kesan ini amalan apa dibaca diamalkan terus kada ada gurunya gitu. Nah sekalinya itu amalan mahiyaujin datang juga jinnya seorang kada tahu nih Tuhan dikira jinnya mengaku pulang Nabi Khidir mengaku nabi ini nang buktinya inya tuh jin apa ya inya menyuruh kada lagi sembahyang jadi mimpin apa aja mengaku siapa kabila menyuruh mulai malam ini ikam halal bezinah sudah mulai malam ini ikam boleh kada sembahyang mulai malam ini ikam halal dan nang di Alfamart tuh ambil aja kada bayar napa-napa ambil sudah ikam sampai sudah tu nyatahan tu madahi sudah biar pian amalan 10.000 kali salawat kah 10.000 kali zikir kah nyata lain sudah nah, jadi bertakun guru ya supaya jangan tersalah lah itu nah. Syekh Abdul Qadir Jailani itu yang pernah didatangi orang nang kayak itu juga. Syekh Abdul Qadir Jailani, mulai malam ini apa yang aku haramkan sekarang halal gesan ikam. Nang aku wajibkan sekarang kada wajib lagi sudah. Ambil Syekh Abdul Qadir nang pasir. Iblis kesidin. Kada lawas hilang bunyinya. Jadi iblis, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, di mana ikam tahu aku iblis? 70 wali sudah aku menyesatkan mereka dengan kata-kataku nang kayak itu banyak nang sesat wali sudah ikam di mana aku tahu pada aku ni iblis ujar Syekh Abdul Qadir kada mungkin Allah Ta'ala mahalalakan nang haram
Dan pulang apa ngarannya nang asalnya wajib ampeh digawe itu kada mungkin itu. Pasti iblis sudah. Jadi jenang iblis nih dengan cara nang seperti itu, wahai Abdul Qadir, aku telah menyesatkan 70 para wali sudah. Nang kada besembayangan lagi, nang haram-haram digawinya, nya mengaku Tuhan tadi. Mengaku cahaya, mengaku Tuhan. Aku adalah Allah. Sekarang mulai malam ini kamu harus sembahyang lagi sudah. Kamu ahli surga sudah. Bahmun pian tak mimpin nang kayak itu. Alhamdulillah ya Allah, makasih Allah. Esoknya langsung menjablay. Apalagi sudah seorang halal sudah. Ya itu tadi kada belajar tadi itu. Iblis itu pian kita alim lagi nya. Nya parak lawan Tuhannya sudah pernah masuk surga sudah. Jangan ditantang-tantang itu nama maksiat tuh. Dikata orang telah masuk seorang ke sebuah kampung, maka menyangka oleh ahli kampung bahwa dia daripada ulama. Umpamanya bersurban kalau berbulang-bulang nih, kayak nangguhan jamaah tuh biasanya Allah dikira orang alim kan, padahalnya bersurban waraya. Nah pas bana ada jenang alim tuh ya, suruh mautbah pangsidin ya. Baca surat tanah, walau pada saya anak kecamatan mau urus tanah, surat tanahnya, tertinggal khutbahnya, dikira orang alim, pindah pakaian kayak ulama, datang nih kisahnya nih. Maka ketika ada yang mati di kampung itu, maka mereka meminta laki-laki itu untuk memandikannya, sedangkan ia tiada mengetahui bagaimana kaifiat memandikan mayat. Nah, jadi bahaya juga pian datang ke kampung orang tuh lah, munang pinanang nahap, pinanang baju putih, kopiah putih. Kalau suruh orang, nah pas banaja pian pak aja, no pian kami udah selamat barangnya, selamat aja. Hendak mano tiap baju putih datang haji ya pulang, al-fatihah aja. Ya Allahumma in salamatan fi dinina wa safina wa ayyamina ya. Ayam, sapi, wa kambingina, wa ninina, ya semuanya disambati ayam, kambing, sapi. Jadi jurang kucing, wa kucingin aja juga. Amin dijualan. Semuanya disambar sidin, wa ninina, wa ayamina, wa kambingina, wa semuanya. Yang penting ada nanya tadi. Dikira bisa memandi orang mati, tolong pian ngaina lah ya. Maka ketika ia memandikan, juga sekalinya nih, insyaallah aja orang mati dikira orang alim mandi ya hasilin. Maka ketika ia memandikan si mayat nih, jatuhlah mayat itu ke tempat berlalunya air. Kalau bisa mandi pas gugur, mayatnya mencabur gugur ke parit. Tak lancar kada bisa mandi. Tapi nangaran orang menyangka orang alim, hai. Insyaallah datang ini. Kayak apa yang mandi ini jadi hendak di mana kah? Pas saat mandi terluncur mayatnya tadi itu. Gugur sekalinya ke tempat berlalunya air, gugur ke parit. Sedangkan manusia melihat akan kejadian itu dari luarnya. Orang kan melihat di luar, gugur mayat di larut. Jadi orang kampung, nah manakala mereka membuka pintu rumahnya, maka laki-laki itu berkata dengan rasa takut. Jadi jurang mayatnya gugur kak guru. Jadi jasinang memandi ini, jenazah ini adalah wali daripada waliullah. Telah mengambil oleh para malaikat dan hendak dibawa ke atas langit jar. Bungol jawabannya ya kan. Jadi imbahna jurang tadi gugur, ada sama mandi, larut sakanya di parit. Jadi jurang guru aja, mayatnya mana tadi larut kali guru tadi, apa mayatnya? Ini wali tahulah, wali mayat ini ada dibawanya malaikat ke langit kalau jalan. Padahal gugur, udah saya gugur juga, hendak bapak nang, maaf lah, pukuli urang sak, pukuli yang jadi padahal ini wali tahulah mayatnya, pada gugur ke parit, di mana caranya sampai tak gugur mayat ke situ? Ulun pin jajur mendilang kematian tuh memandi bisa mangapani aku tuh bisa kalau kunang kayak pais nah kita bisa mengapani menjahit kayaknya orang nang malihatakan ini banyak nang bisa cuma menyuruh kita jadi kita menjahit cangang orang nang di dinding-dinding tuh nah salah kan si dinnya kan kayak itu aja menjahit aja
Pak pian Pak gini Pak, kada pian aja guru aja. Tapi bersuara di bersuara. Kada bisa sidinnya salah kayak itu aja menjahit ya. Undangan kita nih orangnya kada bisa jadi. Tapi boleh disuruh kada-kada pian aja guru aja pian aja. Tapi guru numan di sini. Pojok udah lakon lagi dah. Mungkin caranya lain kalau menjahitnya tuh nah. Keluarga nang mayatnya ada yang bisa. Cuma kada hakon disuruh. Cuma menggerunum di ged sampai melihatkan salah sih ini kayak itu kada kayak itunya menjahitnya aja. Kalau kayak itu jadi kita Pak sini anak kita sama-sama nah. Kadang-kadang anak pian aja guru aja, pian aja. Pah ya kok iya nih. Nak ujarat nak kayak lontong nih nyawa mayat nih. Makanan segitiga nang kata yang ora. Nah, jadi yang memandii nyaman bisa aja cuma pian memandi inilah apa namanya tuh mun bagian kepala aja itu kita harus kuat mental ya Allah muhasidin di besok pas kita nang aja mayatnya melihat ke seorangnya seminggu ada mah ingatakan ngintonya nah. Itu bila berjalan bulik pengajian bila jam-jam 11 malam dah ada aku belum mandi mayat aku dibatisnya aja aku dibatisin aja aku dah aku di muha nya ada mayat itu pian nang orang matiin aja tadi ya. Kadang mau dikeji makan. Kalau mau dikeji ini pang dah. Jadi kita kan nanya. Nah gimana kan digusuki orang mata-matanya digusukin nah dia nui berarti hidung di itu tong mandian tuh. Kadanya nang ambil nang genset aja. Tiki pai karak hidung sidin 2 kali mati. Pertama mati nang kadang mati lamas sidin. Ada suah kita menamai orang nang kaita mandi. Sudah dimandi lah mayatnya lah. Belum guru ay madangi pian kalau jasidin jangan dimandi kecuali aku datang. Orang datangan deh kipayahan belum datang gurunya nih. Habis itu datang sidin. Orang banyak deh. Sudah dimandi lah. Belum guru ay. Kenapa kada dimandi aja sidin? Orang banyak datangan deh. Kan madangi pian jadi pian mah masane kaina mun aku datang. Pacul baju lagi sih, pacul baju hidup genset ya sih, terus, balik, mayat nanti balik apakah? Jadi ulun bisikin nang mayat nih, lain aku lah jauh tuntut tuh, guru namanya nyamprot, guru tua, beri ada kayak itu kisah tuh, orang dimandi, jadi hadangnya aku, ya kita kan ini nang anom nih mandi mau ngadangi sidin. Kayaknya sidin lambat datang. Oh pacul bajual balik jadi kan tukang balik ya sidin. Udah baju aja sidin. Angkat lagi betul anjang dibawa ka. Mayatnya uang ditutupi lawan kain apa ngarannya. Bawa situ aja sih. Beh, ya kami nang melihat di sadike sidin. Bajuan di sini. Tepat desak sudah. Ini Joko mun bisa mayat ini bisa kadingat kain ini nang sahur seneng kain ini sudah kainnya soalnya. Nah, intinya tuh beilmu ya Allah beilmu. Nah jadi tuh mayat wali tahu aja. Padahal kan dia mayat wali kan ada seorang kan bisa pas gugur mayatnya. Nah kemudian ini intinya penting beilmu. Kenapa aja harus dengan ilmu? Dibinian ya Allah mulah wadai kan nak kawin nak ini mesti bisa badataan dulu. Dan adapun adab orang yang menuntut ilmu terbagi kepada 2 bahagi, yaitu adab kepada dirinya sendiri dan kepada gurunya. Nah ini mulai sudah kita masuk pelajaran adab nih. Adab itu kita akhlak. Arti akhlak itu budi pakarti nang baik tuh nah adab ngarannya. Kita nih baguru nih mesti ada adab. Adabnya terbagi 2. Pertama kita seorang, nang kedua adab lawan guru kita. Adapun adab kepada dirinya sendiri yaitu pertama, maka awal-awal sesuatu yang wajib bagi penuntut ilmu adalah hendaklah ia menuntut ilmu itu karena ikhlas semata-mata menuntut ridha daripada Allah Ta'ala. Jadi adab nang pertama bagi orang nang talibul ilmi nang menuntut ilmu nih itu kada ada tujuan lain kecuali lillahi ta'ala. Arti lillahi ta'ala itu karena Allah. Karena nang menyuruh kita menuntut ilmu itu siapa ya? Allah. Jadi pokoknya terserah jadi napakah ujungnya kita.
kada jadi apa-apa kada apa-apa juga, karena kita napa ngarannya ya, karena kita lillahi ta'ala. Yang penting kita dulu bisa sembahyang, alhamdulillah bisa kita sesuai syarat rukunnya, puasa alhamdulillah, sembahyang bujur, bermasyarakat bisa, iya sudah. Lawasan sekolah aja kada jadi tuan guru aja, nah itu lain pulang itu kisahnya. Menang jadi tuan guru, jadi kada mesti bangnya tuh ikam nakalah nyatakan mun sekolah harus alim, harus ikam tuh nang kayak guru si anu tuh nang alimnya aja, ngalih nang kayaknya alim nang kayak orang tuh biar itu anugerah Allah Ta'ala. Kada kawa kita nang jadi apa ya cuma yang jalur ngaji mau nikahkan paling kada tuh orang kampung lah bisa supaya mama abah ikam senang ikam tuh sekolah napa dua salamat dihafali, dua arwah dihafali, menalakin belajar nang yang biasa disuruh orang lah siapa imam tuh aja anaknya si anu aja, alhamdulillah itu minimal. Tapi seandainya kada bisa bang jadi imam, yang penting inya berilmu sudah cukup sudah, karenanya menuntutnya kada aku nang ada jadi orang alim nang tuan guru kada, yang penting aku berilmunya lillahi ta'ala, dah Allah menyuruh aku menggawi apa nang disuruh Allah Ta'ala, udah itu lillahi ta'ala ngarannya. Nah, cuma juru ulama rajin itulah nang kawal lillahi ta'ala ini biasanya ilmu agama. Kalau ilmu dunia mesti ada nang lain daripada lillahi ta'ala. Hendak jadi doktor, hendak jadi apa bupati, hendak ini, dan memang ada kelulusannya. Nah, berhasil dinya menuntut ilmu tuh jadi anu wah ini aja. Memang inya mulai hendak sekolah tuh anak jadi itu sudah. Tapi kalau orang menuntut ilmu agama tuh ada, yang penting sekolah dulu. Kam jadi napakah, mengajar kah kina, atau nang jadi tuan guru kah, jadi naib kah, atau jadi penghulu kah, sarah punya kerja jadi apa-apa kan apa juga, yang penting kam sekolah dulu. Nah, jadi masalah jadi-jadinya itu tuh, itu Allah Maha kita mengaturakan. Banyak kayak kita melihat sakalas tuh lah kita sekolah di pesantren misalnya, kan ada bedaan nggak ada nang jadi tuan guru tuh. Paling bertiga ya punya banyak luar biasa Pak. Nang lulus 300 misalnya, nang kalau dipakai itu paling 10. Nang lainnya tuh bisa mengatur keluarganya, berdagangnya dengan ilmunya, bahuma dengan ilmu, nangnya sugih gini nya nak tujuh sedekah. Itu Bang, itu ilmu am sudah. Kadenya nang orang bila orang pesantren tuh kena bisa berpulang, kena itu luar biasa tuh. Itu Allah mah andangnya. Nya harus ke Yaman dulu aja, harus ke Makkah. Kada saudara salam gen jadi aja di alpalah gen. Darul ilmi gen mun Tuhan mandaki ilmunya berberkah sudah. Kada kemana-mana nya harap pada orang di luar. Ada nang sekolah kemana-mana ya Allah 12 tahun, 30 tahun bulik buah anak warai bertiga. Bulik ke rumah, suruh baca dua salamat, dihafal aku aja. Ada jeneng kayak itu juga. Jadi kita jangan dengan apa ngarannya orang nang lillahi ta'ala itu artinya apa ya terserah Tuhan aja tuh, yang penting menuntut ilmu dahulu. Nah, dikit lagi. Dan mengamalkan ilmunya, niat kita menuntut ilmu lillahi ta'ala. Nang kedua niat mengamalkan ilmu. Nah, bila dapat ilmu niat mengamalkan. Bab sabar kita belajar, asalnya penyarikan, lalu bab belajar bab sabar nih. Wah ini kan lagi sudah anak menampar orang. Ya Allah, sabar. Nah, tak amalkan sudah. Dahulu bila sedikit salah-salah anak pak ya. Belajar bab tasawuf, bab ilmu, bab sabar, macam-macam. Apa biasanya pian pukul ulun. Ya jadi saya. Jaka abah ada belajar ikam abah pukul sudah aja. Nah, udahnya mengamalkan ilmu ngarannya. Mun dulu duit na pemalar benar. Wah ini ya perumahan. Sudah berebuting wadai pian berapa? Sudah ya. Jadi jenak kakawanan biasanya si Din tuh kada suah bayar di urang, kada suah membayar di kawan, suah belajar wah ini si Din sudah berilmu ya kah supaya murahan. Nah, itu mengamalkan ilmu ngarannya. Dan menghidupkan agama. Nah, jadi agama hidup kalau kita berilmu nih. Langgar rame orang coba orang kada nang beilmunya, jadi imam terbalik-balik. Nyola baca nang kuliah kada tuntung-tuntung, wala ana abidu ma abatum wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma napa wala ana. Jadi yang di belakang lakum ya
lakum dinukum waliyadin ya. Ingat lagi sudah. Kamu mau memaksa aku ya, aku sudah jadi imam lagi ya. Dan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, karena bila kita berilmu itu, lalu kita hendak mengamalkan sunnah atau kepingin. Nah, azan sudah. Dan kemudian sambungannya, insya Allah kita ulangin sedikit minggu akan datang, insya Allah. Nah, cukup dulu ini belajar adab-adab nih. Jadi jago rajin itulah. Bila kita sudah belajar adab nah ini, berarti kita pengarnya siap sudah hendak jadi orang baik di dalam belajar ilmu agama. Karena bilanya adab itu berkah. Bilanya ada belajar adab ini berkah. Orang tuh lah belajar kayak pian kayak kita nih di TV. Woi, siapa pengarnya tuh? Ustaz Abdul Samad misalnya, atau Guru Bakri atau Guru Bahir pengajian. Kita sambil makan unjuran berurutan wan bini nah. Nanganakan guru ceramah di TV. Ini juga sekompol bahari, makanya aku dah pun dalam TV aja sih den. Karena murid kada beradab. Bagi kita aja bila guru ceramah jalan nang amun di sini kada mungkin pian makan guru aja. Tidak mungkin atau nang pengarannya berurutan nyata kada sudah. Pas nah beadab ngarannya. Amun kita di rumah nang kuliah subuh nah tasalawar handap aja ya Allah berkopi. Guru bacaan situ tapi dalam TV. Nah itu juga guru tuh kurang berkahnya, bukan kada berkah ada kurang, nah itu nah kurang pahalanya kurang. Tapi kalau kita dengan adab, nah ini ganal nilainya. Nah itu diantara sedikit yang kita pelajari. Insyaallah kita sambung di minggu akan datang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah dan warahmah, dan mudah-mudahan semua amal kita diterima oleh Allah Taala, dosa diampuni Allah Taala, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim yawina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin.